Pemirsa, Banjarmasin adalah kota pertama di negara kawasan Asia Pasifik nang melarang penggunaan kantong plastik sekali pakai sejak 2016 lalu. Sehingga pemerintah kota Banjarmasin pun melarang menggunakan kantong plastik wayah membagikan daging hewan kurban pada Idul Adha 1443 Hijriah. Sebagai upaya menekan tingginya ratik dari plastik, panitia kurban nantinya bisa membagikan daging hewan kurban dengan menggunakan bakul purun. Banjarmasin adalah kota pertama di negara kawasan Asia Pasifik nang melarang penggunaan kantong plastik sekali pakai sejak 2016 lalu. Larangan tersebut terus ditingkatkan dengan menambahkan aturan dengan peraturan daerah. Bahkan pemerintah kota Banjarmasin kada hanya menerapkan larangan tersebut kepada toko retail modern maupun pasar tradisional, namun berbagai kegiatan penting lainnya, termasuk larangan menggunakan kantong plastik wayah membagikan daging hewan kurban pada Idul Adha 1443 Hijriah sebagai upaya menekan tingginya ratik nang berasal dari plastik. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alip Yos Pahlop, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 5 Juli 2022. Menurut Alip Yos Pahlop, panitia kurban nantinya bisa membagikan daging hewan kurbannya dengan menggunakan bakul purun. Selain bakul purun, panitia kurban bisa pula menggantinya dengan daun pisang. Alip Yos Pahlop meminta panitia kurban kada membuang sisa hewan kurbannya ke sungai, namun bisa dibuang ke wadah pembuangan ratik. Terkait dengan rencana kurban Jadinya tanpa kantong plastik, untuk di Kota Banjarmasin seperti tahun-tahun sebelumnya sebenarnya ada sudah imbauan dari wali kota untuk menindaklanjuti untuk pengurangan sampah plastik di Kota Banjarmasin. Maka salah satu agenda itu adalah dalam hal berkorban itu ada kantong-kantong, biasanya kita menggunakan kantong-kantong plastik, itu ditiadakan. Dan insya Allah rencana itu akan tanggal 9 nanti ada launching bersama Pak Wali Kota untuk pengurangan sampah plastik, khususnya dalam hal kantong-kantong tempat daging korban itu tidak menggunakan kantong plastik dan digunakan itu semacam bakul purun dan lain-lain. Dan bagi panitia yang tidak ada atau tidak ada mempunyai kantong, tempat-tempat seperti bakul purun dan lain-lain yang tidak terbuat dari plastik, maka dihimbau kepada masyarakat supaya membawa tempat sendiri untuk ngambil daging-daging korban. Di samping itu, kepada panitia korban juga kami berharap nanti, karena ada itu kan biasa ada jeroan-jeroan hasil di dalam kotoran-kotorannya, ada perut dan lain-lain, itu jangan sampai membasuh atau membuangnya ke sungai. Nah, kami berharap itu tidak dibuang ke sungai, tapi dibersihkan sendiri dan nanti. Sementara itu, Pembina Takmir Masjid Al-Jihad Banjarmasin Taufik Hidayat memadahkan, Masjid Al-Jihad nang sudah beberapa tahun ini menerapkan penggunaan bakul purun sebagai pengganti kantong plastik saban pelaksanaan pemotongan wan pembagian daging kurban. Ketua Pimpinan Cabang Muhammadiyah Banjarmasin 4 ini pun sangat mendukung kebijakan pemerintah kota terkait larangan penggunaan kantong plastik bagi penyelenggara pemotongan hewan kurban. Dengan himbauan wali kota untuk mengurangi menggunakan plastik, kita sudah dari awal kita menggunakan bakul. Nah, bakul itu kita siapkan untuk para korban sebanyak tadi 10 korban umum, kemudian ada khusus jatah korban tadi kan. Nah, khusus korban itu kan ada yang 3 kilo, ada yang tadi kan ada apa nih, tulang dan hati dan sebagainya. Oke, berarti untuk himbauan dari pemerintah kota itu mengenai kada menggunakan kantong plastik memang sebelumnya sudah diterapkan, Pak lah? Inggih. Bahkan kita kerjasama dengan Dinas Lingkungan Hidup kemarin pernah kita bahwa plastik itu ramah lingkungan lah, artinya bisa langsung